إن الحمد لله, an realite, tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Frer, ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki par wasila so piare Habib, Nour pour Nour, Sayyid al-Alamin, Khatam an-Nabiyyin, Sayyid al-Mursalin, Janab Muhammad Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ki finn donn mwa ankor enn fwa lokazion pou adres ou laparol konsernan enn de bann pli gran mounafik de nou lepok, Mansour Al-Kazzab, ki finn vinn enn sef palabrer e pe tir lay lor tou bann kiksoz banal, zis pou kasiet, pou maske so lipokrizi, pou ki dimoun pa pran kont so lipokrizi, so mounafikat, so doub langaz ki'nn fer boukou ditor din Islam. Alor, li pe koumans tir tou sort kalite lay, tou bann kiksoz banal e initil. So bann swiver avek pene dir ki Izharul Haq ki li ti ekrir, swadizan pou refit lapir verite, kot mo ti denons li, zot dir swadizan pa'nn kapav refit sa liv la. Dayer, mo ti deza fer enn video refitasion dipin diber de Mansour. Nou'nn explike ladan kouma se enn refitasion le pli vilger dan listwar de limanite. Zame inn existe koumsa. E kouma li enn refitasion inbesil, nonsensical, ki kan bann intelektiel get sa, trouve ena boukou bann argiman banal ladan. Alor la, zot pe revinn avek sa bann argiman la, zis pou kasiet Mansour, so doub langaz, so ipokrizi. Alor, ki arive, mo ti tir enn liv, Jannat, enn plas de boner eternel. Jannat, enn plas de boner eternel, e mo'nn pran lapenn ki sa liv la finn revize, kouma ou trouve anba, finn revize par, vwala, dan premie paz, nou finn mete revize par Maulana Fayaz Ahmad Naimi. Vwala, revize par Maulana Fayaz Ahmad Naimi. Isi, nou'nn explike, mo'nn pran lapenn ki enn parmi bann oulama haq, Maulana Fayaz Ahmad Naimi, finn reviz sa liv la. Alor, dan sa liv la, a la paz 3, lor sapit 2, kreasion Jannat. Alor, la mo'nn ekrir, Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu finn raporte ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan Allah Ta'ala ti kre le paradi e lanfer, li finn anvway Hazrat Jibrail alayhi salam pou gete seki Allah finn prepare pou bann abitan sa de plas la. Alor sa, Mansour pa'nn trouve li. Sa, Mansour inn fer koumadir li aveg li. Apre enn fwa, li ti dir mwa koumsa, swadizan mo pe sot paz. Sa li pa'nn trouve, sa li'nn sote. La li'nn deklar li aveg la. Seki kont li, sa li deklar li aveg li. Isi, mo'nn dir pou gete seki Allah finn prepare pou bann abitan sa de plas la. Ok. Anba, mo'nn mete, apre sa, anba, dan deziem paragraf, apre sa, Allah Ta'ala finn ordonn Hazrat Jibrail alayhi salam pou vizit Jahannam. Alor la, Mansour inn fer koumadir enn gran erer, inn fer koumadir enn komet kouf, koumadir bizin rant dan Jahannam lamem. Ki argiman li'nn amene? Li'nn amenn enn argiman ki ti bizin pa dir vizit Jahannam, bizin met get Jahannam. Lao, mo'nn mete pou get seki Allah inn prepare abitan sa de plas la. Lao la, gete la, li'nn fer koumadir li aveg. Anba, mo'nn servi lemo vizite. Alor, Mansour dir ou koumsa ki bizin pa dir vizit Jahannam. Parski li dir ou si dir vizit Jahannam, bizin al dan tou plas ki ena dan Jahannam. Sa so konsepsion sa. Li dir ou bizin servi lemo gete. Li'nn montre tradiksion tou, to look at, tou sa, tousala, swadizan, inn fer scan, inn met lor Facebook, parski bann swiver aveg. Alor, kouma li'nn dir, apre majlis, li pou sonn petar. Me mwa, mo montre twa la, Mansour, to pa'nn sonn petar, twa. Se petar ki'nn eklat ar twa la, Mansour. Get bien. Alor, li rod fer krwar ki mo'nn fer enn erer grav. Alor, koumadir enn soz grav, koumadir ki al merit jahannam, koumadir inn fer kouf tou, li dir ti bizin pa met vizite, ti bizin met gete. Alor, mo prezant ou Sirat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ki finn ekrir par Ben Youssouf Diblol. Se enn kelkin ki nou tou kone, enn tre gran orater, enn dimoun ki'nn ekrir plizier liv, ki'nn fer boukou khidmat pou din Islam. Sirat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, prepare par Ben Youssouf Diblol e revize par Maulana Fayaz Ahmad Naim. Setadir li osi, li finn pran lapenn ki enn parmi bann oulama haq, zot inn reviz sa liv la. Alor, touzour mo dir ou pa pran par personn, net get liv la, nou pou fer scan li isi, net get li, e zize par oumem kisannla pe anbet ou, kisannla pe ansegn ou seki haq. A la paz 99 de sa liv la, ou pou trouve ki finn ekrir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lokazion vizit Jannat e tou bann mervey de Jannat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lokazion vizit Jannat, inn servi lemo vizite, parey kouma mo'nn servi, e tou bann mervey de Jannat. Alor parey, sa liv la osi finn revize par enn parmi bann oulama haq, Maulana Fayaz Ahmad Naimi, ena samem a la paz 180, a la paz 99, vizit Jannat, nou pou scan, nou pou met li. Alor, la mo poz Mansour Al-Kazab kestion. Toulede liv inn revize par enn parmi bann oulama haq. Mo liv Jannat, enn plas de boner eternel, e Ben Youssouf Diblol, so liv Sirat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sa osi finn revize par Maulana Fayaz Ahmad Naimi. Be si sa mo la pa ti bon, Maulana Fayaz ti pou dir nou, ti pou dir mwa, ti pou dir Ben Youssouf Diblol, be sa mo la pa bon, tir sa mo la, met enn lot mo. Ni avek mwa inn dir, ni avek Ben Youssouf Diblol. Seki vedir pena nanye de move dan sa mo la. Alor, me Mansour, so problem, li rod tou ti lay, koumadir, pou kraz dimoun. Premie mo'nn montre ou, nou'nn pran lapenn, ke se swa mwa, ke se swa Ben Youssouf Diblol, nou liv finn revize par Maulana Fayaz Ahmad Naimi, ki enn alim rekoni de Ahl Sunnah wal Jamaah. Alor, li pa'nn trouv nanye de move, sinon li ti pou dir nou sa mo la pa bon, sanz li. Me Mansour Al-Kazab, li, li'nn trouv sa pa bon, grav. Li'nn trouv sa enn mo grav, terib. Koumadir si nou'nn fer sa, nou'nn fer enn soz grav ki bizin al rant dan jahannam mem la. Koumadir nou'nn fer kouf la. Alor, mo'nn montre ou premierman prev ki dan enn lot liv e revize par alim din, ena mem mo, vizite. Vizite, dir ou mo vizite, bizin pa dir. Parski kan ou dir vizite, vedir ou al get tou plas ki ena dan jahannam, dir gete. Me pourtan, inn ekrir sa. Kifer? Nou konpran, dan langaz kreol, nou dir vizite. Ki vedir? Fer koumadir ou dir enn dimoun, mo pou vinn rann ou enn vizit. Mo vinn vizit ou. Eski kan ou al kot sa dimoun la, ou al tou plas ki ena dan so lakaz? Ou al partou, ou al dan so twalet, lasaldebin, ou al dan lasam a kouse, tou? Reponn, Mansour Al-Kazab. Reponn, pa gard enn silans koupab lor sa. Kan nou dir nou pe vizit enn dimoun, eski kan nou al dir nou al rann li enn vizit, vedir nou pe al partou kouma Mansour pe rod fer krwar? Dir vizite, vedir ou pe al partou. Eski vedir nou pe al partou dan so lakaz, dan tou plas ki ena dan so lakaz, so twalet, so lasaldebin, so sam a kouse? Non. Kan nou dir vizite, dan lang kreol, nou pe rod dir nou rann li enn vizit. Mem nou ale, mem nou asiz enn sel plas, alor pa enn problem, nou vizit dimoun la. Parey, enn dimoun dan lopital, nou dir, nou pe al vizit enn dimoun dan lopital, nou al rann li enn vizit. Eski kan nou dir nou pe al rann enn vizit enn dimoun dan lopital, Eski sa vedir ki nou pou vizit lopital antie? Antie nou al partou. Kitfwa Mansour, li, kan li panse li pe al vizit enn dimoun dan lopital, kitfwa li vizit antie lopital, tou lasal ki ena, ziska li rant dan maternite tou. Pena nanye de drol, parski enn preser san moralite, li, li kapav fer li. Li, petet, li panse kan li al vizit lopital, kan al vizite, li al partou kot plas ki ena dan lopital, ziska li rant dan maternite tou. Alor, montre ki Mansour lakoz Ahbas inn vinn enn boufon de la pire espes. Ahbas, soutien ki Mansour finn donn Ahbas, finn fer li vinn enn boufon de la pire espes. Vwala, reponn Mansour. Pa gard enn silans koupab lor la. Sa bann kiksoz ki mo'nn dir la, reponn. E reponn avek argiman valab. Pa reponn avek bann argiman nonsense ki pe fer twa vinn enn vre dindon de la farce. To pe vinn pli boufon de zour an zour. Deziem, kan Mansour finn koumans insiste ki lor Maulana Shamim, so liv, so cover ena kouf, li pe challenge ki Maulana pou vini. Li kone lakoz li kriye for, personn pa pou dir li nanye. Alor, li kalkile, li challenge bann Maulana, li vini, li dir koumsa, li challenge, montre pena kouf lor sa cover la. Be lerla, mwa osi mo'nn montre. Dan so liv, li'nn fer kouf. Si ou pe vini, ou pe dir mwa koumsa, Maulana Shamim Nourani inn fer kouf parski enn mo, olie met zot mem, se pa eux-mêmes, li'nn al met lui-même. Be mwa osi mo'nn montre dan so liv Bahar-e Shariat, aster ena pe dir pa so liv sa. Be kisannla inn tradir sa an kreol? Dan liv la pa'nn ekrir Imam Mansour? Imam Mansour la kisannla? Oubien li pe vinn pagla, li pe bliye so prop nom? Fer kone. Alor, dan sa liv la, inn mete, Mansour inn ekrir an deor Allah. An deor, selwi ki kritike, li finn etablir an realite enn lotorite apar pou li an deor Allah. Be, eski Allah ena andan, andeor? Ki koumadir lakaz sa? Andan avek andeor, mo'nn explike. Sa mo la pa bon, mo ti atann. Mo kone li pou dir mwa, be, dan sa ka la, be ki mo pou bizin? Alor, swadizan li'nn challenge mwa, li pe donn mwa 24 er tan pou donn enn mo pli apropriye, enn tradiksion an kreol. Me kot bizin 24 er tan, kan mo'nn trouv sa lor Facebook, dan mwins ki 24 segonn, mo'nn dir li, dan plas sa move boufon la ti met andeor Allah, li ti bizin met ki pa inkli Allah. Enn lotorite, li ti kapav mete enn lotorite zis pou li apar Allah. Enn fason li ti kapav ekrir sa, enn lotorite zis pou li apar Allah. Oubien si li'nn servi apar la, li pa anvi repet apar, enn lotorite apar pou li ki pa inkli Allah. Ki pa inkli Allah, olie li met andeor Allah. Kan ou met pa inkli, li pli apropriye kan ou dir andeor, dimoun ti kalkile andan, andeor, sa kre konfizion dan lespri dimoun. Vwala, osi sinp ke sa. Alor, ki'nn arive, mo'nn dir, mwa, prouve komie plas mo al fer majlis, prouve kot sa sa, dan ki masjid mo'nn pran nom Mansour, sipa mo'nn insilte li. Okenn plas. Mo ale, mo al fer mo travay, majlis Muharram, mo explik lor Shuhada Karbala. Majlis pou Rabiul Awwal, mo rakont lor la Huzur Pak sallallahu alayhi wa sallam, so lavi Mubarak, e inshallah, majlis Rabiul Thani, mo pou rakont lor lavi Ghaus Pak radiyallahu ta'ala. Me Mansour ki'nn fer li. Enn mehfil ranpli de rahmat e de barkat kouma majlis. Kot ti ena boukou pou rakonte lor lavi Mubarak Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bann Musalli Al-Aqsa finn dir mwa. Li dir mwa, net li pe fer ribat, net li pe maltret dimoun. Net li ziska dan enn mehfil koumsa, hein, kot Allah so rahmat desann, li dir li pou sonn petar. Alor nou dir li, premie fwa dan listwar, al rode, zame mo'nn tann enn preser dir mo pou sonn petar. Deklarasion ouver pou komet seki haram. Me dime li kapav dir li pe fer sodomi. Dime li kapav dir li pou komet zina. Dime li kapav dir li pou konsom labwason alkolik. Pena nanye drol ladan. Parski ar so labous mem, li'nn dir li'nn sonn petar. Parey kouma avek so prop lame, li'nn sign so defet, an 2014, li'nn dir li pa pou vinn deba. Ar so prop labous, li'nn dir ki li pou sonn petar. Alor, nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki par sadka Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, par sadka Ghaus Pak radiyallahu ta'ala anhu, bann awliya Allah, fer nou res elwagne de sa gran mounafik ki apel Mansour Al-Kazab e ki nou averti dimoun ki sa boug la pe fer tou pou detrir Lislam, ki nou res elwagne ar li, nou fer nou bann zanfan res elwagne ar li, pou ki, inshallah, sa zenerasion ki pou vini apre la, pa avoy lanet lor nou ki nou pa'nn fer nou travay kouma bizin, e ki nou, nou zenerasion ki pe vini apre, prezerve lor haq ziska nou dernie lesouf, akida haq, akida Ahlus Sunnah wal Jamaah, wa ma alayna illa al-balagh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.